Danas ću pripremati čorbanac od čiste junetine. Prvo ću izrezati luk, a detaljan recept ću vam postaviti u opisu videa i u prvom komentaru. U izrezan luk ću dodati ulje. Luk smo upržili, trebalo mu je tačno pola sata. Sad ću ga skloniti s vatre i pripremiti meso. Ovdje imam 2 kg junećeg vrata. Sad ću to na manje kockice izrezati i propržiti s lukom. U propržen luk ću dodati meso. Meso s lukom ću propržiti otprilike 10 do 15 minuta da se zatvori sve pore u mesu. Kad se meso upržilo, dodat ću vodu.
Čorbanac kuha nešto više od sat vremena, tako da je vrijeme da dodam so i crvenu mljevenu papriku. Nakon mljevenog bibera i ljute paprike dodat ću ljuti ajvar. Čorbanac je pri kraju, sad ćemo pripremiti krompir, kad se on skuha idemo na degustaciju.